Hola amigos de todo un poco. Hoy les voy a enseñar a hacer un té para la tos con flemas. Aquí tengo unos clavos de olor. Están muy pequeños, pero es como media cucharadita cafetera. Un rábano lavado y desinfectado, porque los rábanos los riegan con aguas negras. Miel de abeja, el rallador. Aquí ya puse a hervir una taza con agua y le voy a agregar los clavos de olor para que suelten sus propiedades. Aquí ya rallé el rábano. Nada más voy a dejar que el agua hierva unos 4 minutos aproximadamente con los clavos de olor para que se impregne el agua. Y luego voy a agregar el rábano para que hierva también otros 3 minutos. Ya hirvió lo suficiente y ahora le voy a agregar el rábano rallado. Este tiene que hervir aproximadamente unos 3 minutos para que también suelte sus propiedades. Le voy a agregar la cucharada de miel. Y con esto se puede dormir tranquilamente sin toser por la noche, ya que el rábano tiene muchos antioxidantes y propiedades que ayudan a las vías respiratorias. El clavo sirve como desinfectante. ¿Para qué tomar medicamentos que nos van a hacer daño? Mejor consumir nuestras frutas y alimentos naturales. Espero que mi video les funcione y muchas gracias por ver mis videos. Si les interesó, suscríbanse. Gracias.